Mga kaganapan ngayon. Dua ka chikiting. Naghipos akong gipahipos sa dulaan. Anak kay Papa Imuan. Papa Ido, Mama Ido. Okay. Mama Ido. Haneng. Mama Ido. Nga. Hai Juway. Hai Juway. Tita. Hai Juway. Lara, Tita Joy. Tita Juway. Look at Hala. Sapan kasi mo mama. Ikaw na nino. Taro nga, hipos ha. Taro nga. Gubot-gubot mo ha. Oh, ana, nabutang sa daplin. Ana. Very good. Very good one. Football na ta. Oh, dili magkiat. Diri na, diri. Dini na, lingkod. Tingang igot-igot na kitaan. Kakulit, ginilan doon. Itcha.